Kitione Vunisasare. Turaga na, ia, e tolu tale na sere me keimami nanamaki tiko yani kina ena volume vou ni katokatoni ni Senidawa ni Delai Dokidoki. Ni sereka mada vei keimami na sema tiko yani ena siga vinaka nikua ena nodatou drau ni veivinaka ni Senidawa ni Delai Dokidoki, ka me keimami nanamaki tiko yani kina na gauna ni tavutavoci kei na sere o ni na vakamacalataka qo e tolu. Ni na vakamacalataka mada e dua, e tiko kina e dua na vosa vakaviti titobu. Tukuni ni vaka toka na kere ni cakau. Vakabauta sa donu beka. Ni qai vakadeitaka mada vei keimami, turaga na. Nanuma meu na talanoataka mo ni na qai dau nanamaki tiko kina. E vakayaca toka na sere qo kina dua na ivosavosa vakaviti. Tabu rogoca na kere i cakau, ka kena ibalebale, sega ni muria na ivakasala. Bucini ka veikilai e dua na veikilai ena gauna ni vuli. Ka nanumi mo waraki me sa oti na vuli, me sa na qaravi na nodrau vakamau se na lotu ni nodrau veitube. Ena loma ni gauna ya ni waraki tiko na gauna ni nodrau vakamau, e vica na dredre e takoso. E vosa tiko na cauravou qo vei yalewa, yalovinaka sara. Mo kakua ni vakayacora qori. Gole tani mai keri. E malele tiko ga na lona vei ira na itokani vuli oti. Na gone yalewa qo, ka vaka me so na levu na gauna sa buawa ka yali tiko i matana. Na nona veidomoni sa i koya na cauravou ka rau a veivosaki taumada. Ia sega ni cegu na cauravou qo na nona solia tiko na nona ivakasala. Me yacova na gauna ni sa sega sara ga ni rawata. A qai tomiki cake kina na ivosavosa vakaviti qo. Tabu rogoca na kere i cakau, ni sa kere tu na cakau, sa solia mai na ivakasala, kakua tale ni o toso. Na gauna o na tosoya kina na ilakolako qori, sa na voca koso na nomu waqa, o sa na rusa. E dua tale na vakaciri salusalu e daku ni ba, a italanoa ni nona veiqaravi. 25 na yabaki, e dua na turaga bete. Sa mai cava na nona veiqaravi. Na kena marautaki ni sa mai cava vakavinaka na nona veiqaravi, vakaciri salusalutaki ena loma ni koro oqo, daku ni ba, ena tikina o Wailevu, ena yasana o Cakaudrove. Soqo vata yani na veiwekani na veikorokoro voleka ni marautaki kina na veiqaravi levu, veiqaravi vinaka sa vakayacora na turaga oqo, o Father Milikiade Rayalu. Dua tale na sere e talanoataki kina na nona lutu mai na tabarua ni vale e dua na gone yalewa lailai ni se qai yabaki 2 voli. A lutu mai vakacalaka, qai tau na yagona ki na buturara simede, ka sa nanumi ni sa i koya na icavacava ni nona bula. A kau ki valenibula, na veiqaravi taucoko vakavuniwai, vakanasi, e vakayacori, sa lai yacova ni sa tao. Eratou sa tukuna, ena bula tiko vakalailai me yacova ga e dua na gauna sa na sega ni rawa ni na qai vakuria na nona icegu me na solia tiko vei koya na bula. Ni sa na rawati koya na mavoa sa tara tu na nona bula na gone yalewa lailai qo. A rau qai kerekere mai na nona itubutubu me vola na sere qo me talanoataki ga kina na vanua sa mai cava kina na kaukauwa ni veiqaravi vakavuniwai kei na nasi. Sa qai tekivu me vakaraitaki koya na Kalou ni tu vua na kaukauwa me yacova tiko nikua. E se bula vakavinaka tiko na gone qo, e sa tekivu tale ga me vuli, ka sega tale ni dua na gauna me dau vakilai kina na mosi se na mavoa ni lutu ka sotava ena vale tabarua oya.